La plage ne portait pas de nom sur les cartes. Elle n'en avait pas besoin. La mer la connaissait. Chaque marée descendante laissait sur le sable gris des offrandes étranges, un soulier d'enfant gonflé d'eau, un fragment de coque peinte dont les lettres s'effaçaient, une bouteille scellée remplie de sable noir, un journal dont les pages ne formaient plus qu'une masse compacte et saline. Les habitants du hameau voisin parlaient de cette étendue comme d'un cimetière flottant, un lieu où l'océan rendait ce qu'il n'avait pu digérer, comme s'il refusait d'avaler tout le poids du monde. Ce jour-là, le ressac ramena quelque chose de différent. Pas un objet, une forme, une silhouette étendue, à demi ensevelie sous les algues brunes et les coquillages brisés. L'homme qui marchait en bordure de l'eau s'arrêta, posa son filet, s'approcha. Le corps respirait, un souffle court, irrégulier, mais réel. La peau était froide, bleutée par places, zébrée de coupures et d'hématomes sombres. Aucun vêtement reconnaissable, aucun papier dans les poches inexistantes. Juste un être, livré par les vagues comme un message incomplet. On l'emporta vers la maison de pierre au pied des falaises. On le sécha, on nettoya les plaies, on enveloppa ses épaules dans des couvertures lourdes. Il ne parlait pas, il ne demandait rien. Ses yeux restaient ouverts sur le plafond de bois, fixe, comme s'il cherchait à retenir des images qui glissaient entre ses doigts. Le temps s'écoulait en gestes simples. Bouillon chaud, eau tiède, silence partagé. Parfois, il sursautait au bruit du vent dans les volets ou fermait les poings quand une porte claquait trop fort. La mémoire était un animal blessé, tapi quelque part, refusant de sortir, puis, lentement, les fissures s'élargirent. Ce fut d'abord l'odeur du sel qui déclencha quelque chose, puis le poids fantôme d'un objet à la ceinture. Un flash, une main tendue vers lui, une voix qui disait « Ne bouge pas », puis le choc brutal de l'eau glacée. Il gémit, se replia sur lui-même. La femme qui veillait sur lui posa une main sur son bras. Il ne la repoussa pas. Il commença à murmurer des mots sans suite, des noms, des chiffres, un numéro de dossier, un visage flou dans un rétroviseur, des mains qui le poussaient, des rires étouffés, des uniformes, des regards qui évitaient le sien. La vérité ne vint pas comme un éclair, mais comme une marée montante, inéluctable. Il était policier, il portait une arme, un insigne, un devoir. Il avait suivi des traces invisibles, des containers verrouillés, des silences achetés, des regards qui fuyaient. Il avait cru protéger des vies. Il avait découvert que les filets qu'il tirait étaient tissés par ceux-là même qui les surveillaient. La nuit où tout avait basculé, il n'y avait eu ni sirène, ni témoin, juste des collègues, des frères d'armes, des mains familières qu'il avait saisies, bâillonnées, traînées jusqu'à l'eau noire. « Tu as vu trop de choses », avait murmuré l'un d'eux. La mer garde les secrets mieux que les tombeaux. Il ne pleura pas. Il resta assis sur le rebord du lit, les mains tremblantes, le regard fixé sur l'horizon. La plage, en bas, attendait. La mer continuait son travail, déposant, reprenant, effaçant. Il comprit alors que le ressac ne l'avait pas rejeté par hasard. Il l'avait déposé là, comme on dépose une preuve, comme on sauve ce qui devait survivre. Il se leva, marcha jusqu'à la fenêtre. Le vent emportait l'odeur du large et celle, plus lourde, de la terre humide. Il n'avait plus de plaque, plus de rapport, plus de chaîne de commandement. Mais il avait son nom. Il avait les visages. Il avait la mémoire de ceux qu'on avait fait disparaître dans des cales silencieuses. Il savait ce qu'il devait faire. Pas pour redevenir ce qu'il était. Pour empêcher que d'autres soient jetés à l'eau, la plage des naufragés garderait son secret. La mer continuerait à rendre ses fragments. Et lui, il descendrait vers le hameau, vers le monde, portant en lui la marée de ce qu'il avait cru perdu. Parce que certaines vérités ne meurent pas. Elles attendent juste d'être ramenées à terre. Merci d'avoir partagé ce cauchemar. À très vite, dans l'ombre du prochain secret.